Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladangi Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli re. Yar baade yián uggwá Borma zubanor media, nam tam no sailam. Media ibáttu hoódde, Arkanor maze Mog bagi ókkole, Mog Kainto bum ókkole, 17 wan townor maze 14 wan town kobza gorí baade, Disembor macor ahéri tarikor maze aiyóre de asé, statement nelaiyóre ítara elan gorédde Mog bum ókkole, Arkanor maze añára Arkanor mosolare larái goríyore hál gorát toiyar ó, siyasi plan loiyóre de asé hál goríbolla buli añára toiyar así, en hoiyóre Mog bagiye de asé statement nelaiyé 2024 Disemboror ahéri tarikot ai, en hoór. Yar baade Arkanor maze Cinar de asé kule hale bule 11 wá factory asé. 11 wá factoryr maze 10 wá factory de asé ehón Mog bagir kobzar maze en hoór. Cinar 11 wá factoryttu 10 wá factory de asé Mog bagi ókkolor kobzar maze loi raikké en asé en hoór. Yar baade Mog bagi ókkole aró ziyán statement nelaiyé yíanor maze aró hoódde hondilla, baár mulukor zedún sosodori ókkol añárar decor maze asé, Cinar factory uddá loi óiye, Cina, India, wagaira wagaira zin asé Arkanor maze. Baár mulukor zin tijarot ókkol asé, ítarar loiyóre añára letthui gorí ham gorí zaiyum. Tuáñra añárar loiyóre letthui goró, añára tuáñrar loiyóre letthui gorí ham gorí zaiyum, mili zuli ham gorí zaiyum. Ar tuáñrar malor hefazot ar de janor hefazot añára gorí zaiyum. En hoiyóre bule statement yíanor maze leikké en hoór. Toi ítara Arkanore kobza goríbar fúañti bule Poloware kobza goijjé en hoór. Poloware kobza gorí baade Polowar maze de asé Mog bagi ókkole Cíng Lumi ókkolor de asé beca beci zulum ókkol gorát asé, gura gura maiyafuaindóre de asé bolotkari ókkol gorér, endilla de asé beca beci zulum gorér en hoiyóre, Cíngor partir torfóttu yíano mani cekayet goijjé de, hóbor zore uçí de endilla asé en hoór. Te yar baade Mog bagi ókkole zin military ókkolor de asé, dóijje military ókkolor de asé, zin Allamce Town gorí diyóre, Allamce Town mani sada bota tuliyóre de asé, zin military ókkol Mog bagir hañsé surrender goijjé. Hóde ítarare dóri baade ei Mog bagi zalem iíne de asé, ítarare dóri dóri hóde holla haçi fél de héndilla video clip ókkol uçí aiccé de hóbor zoriya asé en hoór. Eçé uttú de hóde foto eçé dehá zar ína. Hotá yían abbare hoiba índore, ei Mog bagi Mog tobong ókkol iíne Arkanor maze de asé zin military ókkol nijasa ókkol dóijje, dani dóra di ítara surrender goijjé de uwa. Asol maze Allamce Town gorí de asé ítara surrender goijjé de ítara rudda. Ahéritte aiyóre ítarare holla ókkol haçi haçi zogora di fél de héndilla video clip ókkol hóbor ókkol uçí aiccé de asé en hoór. Buijjó né mor báiyain? Yar baade ehón military ókkole de asé hawaiya hamla, drone hamla ókkol zettór beca beci gorá cúru diyé, military ókkole amottú wafes kobza goríbolla buli zettór maze uttú beca beci hamla ókkol gorér. Te ya Mog bagi ókkole statement nelaiyóre añára de asé hátiyar dóri e mamla, Arkanor mamlare larái gorí, fosad gorí, fecing gorát tiyar ó, añára de asé ehón diplomacy nengai plan loiyóre de asé añára Arkanor mosolare faisala goríbolla buli toiyar así, en hoiyóre leikké en hoór. Tar mani buzá zadde, e Mog bagi ókkole Arkanore de asé 14 wan cóor kobza goillé yó. Ítara ende kobza gorí raikké der, ítara honó ar kessú gorí no farer. Ítarattú kessú goitté baár mullukor zin sosodori ókkol asé, ítarar loi taallukat gorá foribó, baár mullukor loi taallukat gorá foribó. Toi dec yían ítara torokki gorí faribó, ar tarár dec buli hoi, ar TMP gorí faribó, baár mulluk loi zodi ítara taallukat gorí farer de óile, baár mulluk iínor théla loi, den dhake Bangladec asé, endilla aró wagaira wagaira dec ókkol asé, India asé, ítara zettór maze Mog bagi loi sosodori kúli dibo, ítarare hátot loi, ítarar sahara loi, baár mullukor sahara loi, ítara de asé Mog bagi ókkole, héçe de asé ítara Mogor dec buli hoiyóre de asé tará TMP gorí faribó, hon salaki gorér saiyó. Iín óilde Mogor salaki ya. Étolla eçé hoódde, Cíng Haza yíanor maze añára baár mullukor sosodori baár mulluk loi zedún asé, ítarar janor hefazot, malor hefazot añára gorí zaiyum. Iín óiye de uggwá siyasi, Siyasi ekkán dhoóñr planor bútottu. Tar mani, baár mulukore hátot loi, Mog bagi ókkole tará loi letto gorí, tará loi de asé, saicuk gorí, haskabara sodori de asé, agreement ókkol gorí, ítarar zoriya Mogor dec hoiyóre de asé, thuthong goré bála buli saádde. Ei Borma muluk, Borma hókumote, militari hókumot asé, ehón ere kessú goitto no der. Mog ókkol ela tará sobo ókkol asé, din deçe deçe, thalai thalai roiye, gáñthi, gáñthi ókkol diye héçe héçe sai sai, drone plane loi, larar fighter plane loi asé, héçe bombari ókkol gorer. Tará to amar thóri no farer, akheritte aiyóre tará Singa dana elaiyóre, statement elaiyóre, hotá yián hoódde en buzá zar. Honnán ehón agottú hoilam de yián. Añára Arkanor mosolaré larái goríyore fáisala gorat tiyar ó, nai, mani siyasi plan loiyóre añára fáisala gorí zaibálla toiyar así, en hoónor moksod óilde, militari ókkole ítararé tíaito no dódde, yián buzó, mor báiyain, buijjó né? E hóbor yiánottú hoi aiccí. Tóile mor báiyain, iín óiye de Mogor siyon buddí. Hotá buijjó né? Kiyólla Mog eçe larái goródde baade yó tarár fisóttu de asé, tarár background beci dhoóñr dhoóñr demak ola Mog ókkol baár muluk ot asé. Iín bekkún siyasot ítara dedde. Hotá buijjó né? Ítara baár muluk loi ítara lobby ókkol goré. Siyasi politics diyóre ítara lobby ókkol goré. Ar motó ítara óre moidanor maze yó tará de asé, mani mocora ókkol de. Hotá buzón né? Toi iínoré hoó de siyasot. Toi Moge iín beci lamba siyasot loi, beci siyasotor expert ókkol loi Moge ham iín gorí aiyé de dehá zar. Keén cúndoijja plan só. 14 wán cóor tará Moge kobza gorí baade yó, zeto maze eçe tíai no farer, Mogor dec hoiyóre tará tíai fikir gorí no fare, tarálla to Bangladec hoi diyé de no né? Mog de asé íba, e party íba giyanor, mani logically party no. Íba de asé taiya uin no, íba taiya muin. Ítarallá añára cór dóri hát baçai no faijjum, ítarallá thúkun añára ham gorí no faijjum. Bangladece clear gorí hoi diyé. Héndilla baár mulukot zetukkún héçe cór dóri ókkol asé, ín bekkúne taráre héndilla hoódde. Buzón né? Kiyólla Mog hoó de íba, Mog bagi, Mog tobu hín honó hókumot no. Ítarallá añára honó zat letto goijjum. Hotá buzón né? Te zeto maze ítara Moge zate honó mikká kissú gorí no farer, kobza gorí baade yó, ehón ei elannama yián elaiyóre hotá yián hoi den buzá zar. Añára larái gorí fáisala gorat tiyar ó Arkanor mosolaré, mani siyasi plan loi añára de asé, hál goríbolla toiyar así, yián hoónor mani ei yián. Ítararé honó dece hókumot hoi no manibó, no mainní. Hotá buzón né? Kiyólla militari hókumot aijjó asé. Militari hókumote ze honó thaimor maze aiyóre de asé, hamla goríbo de yián ítara hoi fare. Amot kobza gorí de yián ítara hoi fare. Etolla ítara ei statement yián elaiyóre, militari hókumot loi abbar milibólla saádde. Hotá buijjó né? Héndilla mani uçé statement yiánottú. Hotá buijjó né bái? Te baki mumike ki óiye só. Te ehón sual óiye de, tarár ham to tará gorér, kintu honó Rohingyar honó kissú faida nai, gunari nai. Te Rohingyattu Rohingyar ham gorá foribó bazi ókkol. Mog ibár maze Rohingyattu Rohingyar hók adai gorá foribó, Rohingyar de asé azad, gulamittu azad óibolla kucíc gorá foribó. Allar modot loi bái, yián óiye de, añára Rohingya ókkolor mani ham. Yián añárattu Allar modot loi, yián añára gán añárattu gorí za foribó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.